Tawalunga na le so mai Poutasi Falealili. Whiunga tumatai ni Samoa. Ni la Leilua Samoa. Faafiafiaga Auvaa Maori New Zealand.
painga whakake. Kia whakakau mai nei. Kia whakakau mai nei. Kia whakakau mai kia kirunga kia Poutasi te rangi nei. Ko ngā tangata o taku waka. E tuangata. E taunga. E taunga ki ngā whetu ki te rangi. E taunga ki te ara, tamanu i te ara. E taunga ki ngā mata o te maramataka. E taunga ki ngā haua tāwhiri mātia. E taunga ki ngā ngarua tangaroa. E taunga ki ngā manu o te rangi, ki ngā aika o te moana. Kia hau tātā mai, kia hau tātā mai, kia hau mai a ngā hiraka mai tawiti, ki runga kia kautau i te rangi nei. Ko te kaupapa, ko ngā kiato, ko ngā here o taku waka, ko a mātou whānau, a mātou hapu, a mātou iwi, ko ngā wherotango a mātou kau mātua kuia, tamariki mokopuna, here here nei i taku waka, kia pūai, kia kā, kia tere tana haere ki uta. Ko te hoi o taku waka, ko te kura waka e tau nei. E ara i taku waka, kia kawe atu i ngā tini aporanga, ki tua o te pairangi, hei oranga mua mātou tamariki mokopuna. Nōra ina e homa, tēnei mātou te kura waka, Ole kapiteni la tēnei le mātou wa ngā hiraka mai tawiti. Faafeiloai mai ni sila. Tawi i kau ana ki ngā huatanga o tēnei rangi. Ki ngā tini hua o te rangi. Ki ngā tini hua o te whenua. Hurina! Hurina! Tēnā koutou! Tēnā koutou! Tēnā tātou koutou! Tamanu tawa! Tawa! Tawa!
Matou manatu kapapua lo swapa. Asina lupe stuli wa vale. Matou le tato to ai le si ui marpa pa boy le yaso. Ai le la mona. Na matou le tai mau pe le tau kalo ina le apololoa. Yo le upe pai por ngata ipali. Manatu foi o lele mo nga i por tu al tamalo no no kwanga. Le no pai boy no matou so sola mu. Ya na pai asu sa matou pamtalanga. Faafeiloai mo na no taua. Yung pai boy no Faafiafiaga mo pa nau. Lo Auvaa atu ya kuno na mau mo nga luenga Faafeiloai. Tai boy masina rupe mo pa mambianga. Matou manatu yo na tau so ina i pele ni por kalame. Yo wase manuia mo Samoa au luma. Teleni paia foi wa au ia foi ole fainga malanga yo na matou te talo le atua pule te tele ningi pa watu wana pa manuianga pa tumu be fa ngauina yo no tatou maftanga le nei a fi a matou tele yo ko kasi se ma ko peselia matou te fa ma vai atuai yo ka ko volo le kala tawaso ko le yo kula ko ma ko le ai pa me nei on behalf of our program here, it's an honor and great privilege to say thanks for inviting us to be part of this historic occasion. Thanks very much for being here with us. Your presence today in our beautiful village is a blessing for us. And also we are thankful to God for bringing our brothers and sisters who sailed all the way from Aotearoa, New Zealand, safely to our beautiful Poutasi. For your information, this is the true paradise of Samoa. Poutasi means the house with one post. All the people has one purpose, God. So we pray for your safe return when you go back. And we hope we'll see you in Auckland Airport next month. And we like to sing this song to say goodbye to you. E mo moli atu la mātou whātai. Mai ai kai au mai le nei kai. E te lei tu la koina no lātou soi kua ma lo mātou wola. Whātai, whātai te. La mātou tālo. Alo pangia mātou mālo o mātou māputa ia manu iau a oropa. Alo pangia si o mātou o pio anga nei. Ia iai lau taitainga, iai lau walofa, mau whamanu ianga. Ina ia tū mau pēa le mātanga o kia o lau pio. I pāo le nei.
O la mātou ta ape tuli loina o la mātou soi kua malo mātou wola iou a au alopa. Tai ta iatu i a inga, no. O i le ni inga ma le pāpi tai lau. Ni mea wale ato toa ma wale tonu ia mātou whatinonga ni atu. Pa mangalo i mātou. I le toto loa lo pele o Yesu. So, tāro leo lenga lea. Nga lātu sofa pele o Yesu. Ke uso lo mātou wali. Ma lo mātou paola. Amene. Amen. Lea, Yesu. Mani whamarianga mo tātou aso, hibip! Tasi mo, peonga ia, kua tangaloma maru tātou ulo, hibip!